Nye woyɔ be dzanyikplo alo anyidzedɔ. Edɔ ma ade ade ko nyɔnu ame ƒe akɔta. Tɔgbe nye ƒe amatsi aɖe lia. Woyɔ be woyɔ ama ya be anya. Amagbe ya be wɔke. Gake ame aɖewo ka yɔ be gbekuatɔ. Wɔke ƒe ma amasẽŋu aɖe wònye. Anye be enye amegbetɔ ne gbɔna ele be nàde ta agu nɛ. Ne ekpɔe nye ŋutsu ne ekpɔe kura megatso ɖe egbɔ. Ne etso ɖe egbɔa atu. Yo, míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo, míedo woe zɔ na mi va Kabacha TV. Egbea, ɣeyiɣia gade be míahe míaƒe dekɔnunyawo vɛ na mi. Gasiagame megblɔ na mi be, míawo hã abe ameyibɔnyigba enea, dekɔnua ye nye míaƒe ke. Míete ŋu le asi ɖeɖe ge le dekɔnua ŋu o. Eta blema va yia, mía tɔgbuiwo wokɔ dekɔnu ya ɖe asi, wosubɔ ŋeduwo, wo nu geɖewo kple ŋedu yawo. Eyi kple wo nyui le blema va yi. Egbea míawo hã abe ɖevi siwo va fifia, míekpɔ be míeɖe asi le dekɔnua ŋu. Ta egbea mía ame aɖewo míeke ɖo mía ɖokuiwo dzi be míasrɔ̃ nu ke ku le dekɔnua ŋu, míanya dekɔnua ƒe ke. Eta egbea míegaɖi tsa, míege ɖe míaƒe tɔgbui gã ɖeka dzi. Míaƒe nukpɔlawo, negbe nye wò zi gbãtɔa, wò ya yi le YouTube ne nàŋlɔ Kabacha TV. Wò ya ne nya ŋlɔ Kabacha TV koa, wò ya tɔ sẽŋ aŋgba aɖe vava ge le wò screen gɔme. Wò ya ta asi ɖe edzi. Gasiagame yi ke míekɔ míaƒe videowo da ɖe míaƒe channel la dzi ko, wòe nye ame gbãtɔ yi ke wò asi akee. Nenema ke le Facebook hã, wò ya ŋlɔ Kabacha TV, like míaƒe pagea ne nàshare. Comment ɖe sia ɖe alo biabia ɖe sia ɖe yi ke le asiwò nebe yeakɔ ada ɖe teƒe ma, wò ya kɔe da ɖi. Gasiagame yi ke míeva kpɔea, mí aɖo ŋu na wò bɔbɔe. Egbe míegage ɖe míaƒe tɔgbui gã ɖeka dzi asrɔ̃ nu, míasrɔ̃ nu ke ku ɖe amagbewo ŋu. Míaƒe nukpɔlawo, míayi atrɔ mía ɖokuiwo tome vie atrɔ agbɔ. Ne míeva, tɔgbuia ŋutɔ le ŋkɔ yɔ ge kple teƒe yi ke wòle. Akpe na mi. Yo, akpe míaƒe nukpɔlawo be miedzɔ mi míegatrɔ gbɔ ke míage ɖe tɔgbuia ŋutɔ dzi ayɔ ŋkɔ kple teƒe yi ke wòle. Yo, tɔgbui, míedo woe zɔ na wò va Kabacha TV. Yo, míawoe zɔ nu. Akpe ɖe mi be miva ɖo nye aƒe agbo dzi. Yo, tɔgbui, akpe. Meɖe ku egbe nya ame aɖewo míaƒe nukpɔlawo ƒe zi gbãtɔ. Ame aɖewo womedze si o. Nena yewo ŋkɔ kple teƒe yi ke ele. Meɖe ku woyɔm be tɔgbe amego. Ayikpa tso le asivenu batɔ. Menye amagbedɔwɔla vevi aɖe. Se tɔgbe nye ƒe atike wònye. Menye ŋutɔ tse menye ŋusẽ o, tɔgbe ƒe ŋusẽ wosia. Ta nu ye tɔgbewo gblɔ tso amagba ŋutia, mate gblɔ eve aɖewo. Ne kuxi keke le ŋutia, ame ɖewo ate akpɔe, ame ɖewo ate akpɔe ate ɖe ŋunye míaɖɔ ɖo. Yo akpe tɔgbi, meɖe ku medi be ne míabia nanewo me because egbe mía ɖeviwo yi ke va gbea, míekpɔ be dekɔnua míeɖe asi ɖe dekɔnua ŋuti. Ta mía ame aɖewo míeke ɖo mía ɖokuiwo dzi be míalé dekɔnua, míasrɔ̃ nu ke ku ɖe dekɔnua ŋuti. Egbe míete ɖe ŋu o. Míedi be míabia question aɖewo ke ku ɖe dekɔnua ŋu abe tɔgbi wo ŋutɔ ɖe eƒe nene ya ye nedze dekɔnua ŋu dɔwɔwɔ gɔme. O, ke nye tɔgbe nye ƒe nuwo ta, nye ŋutɔ medze gɔme fia ƒe blatɔ̃ vɔ nea. Ta zikpui xoxo dzi nye menɔ anyi ɖo. Ta dɔ xoxoe ne tɔgbewo gblẽ ɖe edzi ko meɖe va de asi na fifia. Akpe eƒe 34 eya ele dekɔnua ŋu dɔ wɔm. Meɖe ku tɔgbi ke edze dekɔnua ŋu dɔ wɔwɔ le eƒe mawo me. Eva de asi nɛ abe fifia yi ke me míele fia ɖe. Vovototo aɖewo nèle vovototo aɖewo kpɔ le dekɔnua ŋu dɔ wɔwɔ mea? Mekpɔ be tɔgbe nyɔ fɔ kesinɔnu gã aɖe da ɖe anyi. Egbe míawo ɖeviwo míeva nya dekɔnua míle bubum. Se nye mele tɔgbe nye ƒe nu le asi gbea, mate akɔ abɔ dze tɔgbe ma ƒe ŋkɔ ado alɔ la dzi. Akpe. Yo, míaƒe nukpɔlawo, tɔgbia ŋu enya mawo gblɔm tɔgbia ŋutɔ le. Egbea míedo ɖe tɔgbia dzi míasrɔ̃ nu geɖewo ke ku ɖe dekɔnua ŋu. Dekɔnua míaƒe kee wònye. Gasiagama megblɔ na mi be míawoe ya la, míawo eʋeawo alo ameyibɔ nyigbadzinɔlawoa, míeta asi ɖeɖe ge ɖe dekɔnua ŋuti o. Ta ye nye míaƒe ke, míali ɖe asi. Yewo tɔgbi, kpɔ míedo ɖe dziwo gba, míekpɔ amagbe geɖewo le afi ya. Eee, menya be le blema va yia, mía tɔgbuiwoa alo míese be tɔ mía tɔgbuiwoa wo wozã amagbewo ke da dɔ geɖewo abe edɔ yi ke wo míate ŋu agblɔ. Egbe hã míedo ɖe dziwò amagbe yawo. Tɔgbi, ate ŋu akplɔ mí ɖe ŋgɔ kpata míanya nu ke ku ɖe amagbewo ya ŋutia? Akpe, tɔgbuinyewo ƒe amagbewo ta nu ke menya ku le ŋu mate agblɔe. Amagbe gbãtɔ ya, woyɔe be enya akpe. Ne tsɔ ne tsɔa, ʋɔa woyɔe be nyakpekpe. Edana ɖuɖui kple evimadzimadzi kple anyidzɔdɔ. Gake nu ye kpe ɖe ŋua, ebe ne se tɔgbi ƒe nuƒo nàte ɖe tɔgbia ŋu wòakɔ nu ya kpe ɖe ŋu akɔ da dɔ na wò. Ta amagbe ya woyɔe be nya enya akpe. Ne tsɔ ne tsɔ zu nyakpekpe. Woƒe dɔwɔƒe gbãtɔ nye ma. Evelia ne te le ŋunyea, maɖe susɔe hafi o. Yo tɔgbi, eh, amagbe ya ebe ŋkɔ nye nyakpekpe akpe. Yo, ke egbe ya ɖe, nane ne wòli akɔ kpe ɖe amagbe ya ŋuti hafi ake da dɔ mawo gblɔm nèle. Ema ta meƒo nu be tɔgbi ƒe ŋusẽ ale li akɔ kpe ɖe ŋusẽ amagbe ya ŋuti hafi wòate da dɔ ne eƒe dɔme katã ɖo. Ta akpa ma ne kpɔ nye nɔba alo kpɔ nye ŋutɔ nye nuƒo kple nye ŋkumea, ate ɖe ŋunye. Mafia nu ya kɔ kpe ɖe ŋuti se ka ye kɔ da dɔ mae ne miase ale. Yo akpe, yo míaƒe nukpɔlawo, enya ye ma gblɔm tɔgbia le. Yo tɔgbi mízɔ ɖe ŋgɔ kpla, míayi le edzi. Eya ame aɖewo yɔe be anyigbatɔ. Eke nye anyigba ya dzi zɔm le ƒe ke. Gake amewo hã yɔe be dzogbesoli. Ele ha ve. Ne menye oa, ala tro la. Nenye be ele dɔ dim na yi le míetɔ aƒugodotɔ alo akpɔ adi vi sia yia, te ɖe ŋunye. Nane le ŋu nane le ŋu makɔ kpe ɖe ŋu akpe ɖe ŋu amagbe akpe ɖe ŋu. Ata yi teƒe ma keke tɔgbuinyewo fia ma ata kplɔ yi ava do dɔ na tɔgbuiwo. Yo, ema ɖe eya edɔ ma ɖeka ko wòdana. Meda dɔ meda dɔ ma ɖeka o. Esrɔ̃ƒe menyɔnyɔ na o. Etsa ʋudokpoe, etsa asi menyɔnyɔ na o. Asigba megblẽ te le ŋunye. Wo mɔnu li mafia o. Asigba manyɔ, srɔ̃gba manyɔ, vidzigba manyɔ nɔ asia. Míaƒe nukpɔlawo, tɔgbia be ɖe ne ebe yeayi ɖe aƒu godo ye nuawo menyɔnyom o, ewoe ya te ɖe ye ŋu amagbe ya ko yeatsɔ akɔ awɔ nu mawo no. Wò ya te ɖe tɔgbia ŋu, kɔ eƒe nɔmba ele screen gɔme ne nàte ɖe eŋu. Yo tɔgbi, kplɔ mí yi bubu dzi. Wonɔ nuƒo aɖe ƒom be amegbetɔ dze anyi ye woyɔ be dzeanyikplo alo anyidzedɔ. Edɔ ma ade ade ko wonyo na ame ƒe ame ƒe akɔta. Tɔgbuinye ƒe amatsi aɖe lia woyɔ be woyɔ ama yi be anya. Ne va tɔgbuiwo afia nane kɔ kpe ɖe eŋu woakɔ da dɔ ma na wò anyidzedɔ ma aɖe le dziwò. Nenye be ele yi ele yi ko be wo ne ko yeku dre wodɔ kpli le alɔme ŋutsu dɔ kpli le alɔme ee yedɔdɔ yeɖe srɔ̃ le alɔme alo yele asi tsam le alɔmea te le tɔgbuia ŋu kple amagbe anya woakɔ wɔ atike na asia. Akpe tɔgbuiwo mi mi zɔ ɖe ŋgɔ. Abi makumaku ame ɖe li edze dɔ wòxɔ abi. Abi me kuku kpɔ gbelegbele wotsa wozi ao te le tɔgbi ŋu amagbea e míawo míeyɔ be yevu ƒe flawa gake wohu me ŋkɔa ye nye nukpɔtɔe gagla. Nukpɔtɔe gagla eme gagla hã li ye woyɔ be nukpɔtɔe gagla ta nu kpe ɖe eŋu heke woakɔ awɔ abi makumaku dɔ na wò. One touch abi ma gbɔgbɔme ye o nu ka o adzo. Yo tɔgbi, eh, mía me tsitsiwo gblɔ wogblɔ nya ɖe be ɖi ŋlɔ be va tsɔ ɖi menye fi wònye o. Eh, me nane nane dam ƒu vie. Eh, eƒo nu ke ku ɖe amagbe ya ŋuti be ne wo dɔdɔm kple wò le alɔ me, dɔdɔm kple wò le alɔ me, akɔ amagbe ya kɔ da. Nu ke hena nu mawo vɛ? Dɔdɔ kple ame le alɔ me ɖe, nu ke hena nu mawo vɛ na? Nu ye he nu ma vɛa, etso ƒome aɖewo gbɔ. Ale be ƒome aɖewo li wokpɔ wò kpɔli be kpɔli nye kpɔli nyui aɖe egbɔ ava zu kesinɔnu gãtɔ aɖe. Aleke ekpɔ be ele be woagblẽ wo to gbɔgbɔ me. Eya ma ta ne wò kpɔli bɔbɔ la, woate atsɔ kpɔli ma aɖɔ to gbɔgbɔ me be woadi woado ka kple gbɔgbɔ. Wò kpɔli woazɔ kpli woawo wo katã azu gbɔgbɔ ɖeka. Ema tɔgbuiwo melɔ̃ o ta wokɔ ta machine kɔ ɖe gbɔgbɔ ma ɖo la. Oh, ok. Efia be woagblẽ wò dome. Woagblẽ wò dome. Maganye ŋdɔwɔnu aleke le ƒomeawo me o. Ok. Ne wòfia be le abe egblɔ hã be le asitsatsa gome ɖe, leke wòte ŋu kpena ɖe ame ŋu le asitsatsa gome? Le asitsatsa gome, asitsatsa menye nyɔ ma oa, ate ɖe tɔgbui ŋu gake ele aƒle anagodza ɖe. Aƒli le asi. Adi ŋusabala woyɔ be ŋɔlisabala sɔsɔsɔe ma babla ɖeka. Adzalẽ ƒe ɖiflɛɖiflɛ gake nu susɔe kpe ɖe eŋua ne va tɔgbui gbɔa aɖe fiɔ. Akpe yo tɔgbui akpe míazɔ ɖe ŋgɔ kpla woli sɔgbɔ. Woyɔ amagbe ya be wɔke gake ame aɖewo gayɔe be gbekuatɔ. Wɔke ƒe ma amasẽŋu aɖe wònye. Anye be enye amegbetɔ nègbɔna, ele be nàde ta agu nɛ. Ne ekpɔe nye ŋutsu ne ekpɔe kura mègatso ɖe egbɔ o. Ne etso ɖe egbɔa, atu. Abe le le ne ewɔ ŋga. Etso ɖe egbɔ alo eɖo aɖuɖɔ ɖe egbɔ alo ɖo aɖuɖɔ ɖe edzi agbɔdzɔ maganye ŋutsu o. Woava le atu le nya sia mea. Nenye be nene ƒe nu ma va dzɔa, ele be nàdo amatsi eɣe ne wɔ keŋ kpa ya. Ne ne wòfia be eɖɔ kafa ne eɖɔ aɖuɖɔ kɔ ɖe edzia. Ele agbɔdzɔ maganɔ ŋutsu me o. Ele be nàdo eɣe nɛ nagblɔ nɛ be yeɖu kɔ, yedze agɔ kple xezi. Ne egblɔe nua kpɔtɔea ate ɖe tɔgbui ŋuti hafi aɖaŋu kple wò nawɔ eŋuti dɔ esia. Míaƒe nukpɔlawo, nana nɔ sem be ɖe menye teƒe ɖe sia ɖe alo amagbe ɖe sia ɖe dzi ɖe woɖɔna aɖuɖɔ kɔ ɖo. Tɔgbuia, ke fifia ɖe tɔgbui, ke ne ne menya be ne ɖɔ aɖuɖɔ kɔ ɖe amagbe ya dzi, mewɔ ge na ye ma. Akpɔ mía ŋutsu geɖewo mí nɔ anyi ne mí li ko míaƒe atome aɖuɖɔ mí kan ko mí le aɖuɖɔ ɖɔm ko be mí tsɔ babasu alo ɖudzɔ le ame ŋua, etsɔ aɖuɖɔ va ɖe ɖe gbe gbɔ alo gbe dzi. Ɖɔ menye dɔléle tso aƒe wònye o. Se Mawu ƒe ŋusẽ ne woɖo ɖa, mí le vovototo de tɔgbuiwo ƒe dzesiwo de wo dome. Toglo ɖe va kpe ne mi. Ok, tɔgbui akpe. Míaƒe nukpɔlawo, enya geɖewo ma gblɔm tɔgbuia le. Yo megbɔna tɔgbui, tɔgbui megbɔna, megbɔna keŋ gbɔ. Mabia wò lo tɔgbui, ŋusẽ ka koŋ le amagbea me kafi wòfia be ne ɖɔ aɖuɖɔ kɔ le amagbea dzia, nètutu ge zi ɖeka? Tɔgbuiwo gblɔ nam be, ye gama womegblɔe o, ta ne va ɖo tɔgbuiwo gbɔ koa, woafia ŋusẽawo sia. Akpe míaƒe nukpɔlawo, enya ma gblɔ tɔgbuia le, ŋusẽ ma womete ŋu va fia ge o. Eya te ɖe tɔgbuia ŋu. ko ele kpɔ ge. Tɔgbia mi zɔ ɖe ŋgɔ kpla míeyi le edzi. Bubuwo sɔŋ le afi ya tɔgbi. Ok akpe míawo va wò nyɔ. Amagbe ya wɔe be kpɔti makpa gake ame ɖewo geɖewo gayɔe be amagã. Eda dɔ vovovowo ye wo mɔnuwo sugbɔ. Enyo na mí ʋedudɔwɔlawo, eŋudɔwɔlawo, alɔkplidɔlɔlawo ta ye wo mɔnuwo sugbɔ. Mate gblɔ wo katã fũu o ne miase alea. Akpe. Tɔgbi ebe wo mɔnuwo sɔgbɔ ɖe meɖe ko ata fia mi abe eve alo tɔ̃a? Akpe. Woe va wò nyɔ. Mata fiɔ paa. Gɔmesese kpɔe ko nye be ele yiyim ko adzo be yeatsoa. Ayɔ tɔgbia le eƒe me nètso ŋkɔ na amagbea be yele zɔzɔm. Ne kplɔe yi teƒe aɖe ata ŋee adre ade kotokuwo me. Anye akpoxɔnu gã aɖe na wò. Ne le yiyim kpɔ be adzo be yeatsoea. Nuƒo yi ne ƒo nɛ ta ŋe de nu ma nɔ ɖuɖum. Akpɔ be aɖɔ ya aƒeme kafi kuxe kekelia ato ta woava yi. Oh, ok. E, ema ema ko wòfia be ne eŋi woame adre ya kɔ de kotoku me, nane nɔ li ewɔwɔ ge nɛ akɔ akpe ɖe eŋu hafi ade kotoku me akɔ nɔ yiyim. Hama ne va ɖo tɔgbe gbɔ hafi ekpe ɖe eŋu. Ok, akpe. Ke meɖe ku ebe ɖeka koe ma fia mi. Ebe wo mɔnuwo sɔgbɔ. Ema koe fia mi. Akpe. Nenye be alɔkpli le amea tso be adzidzi alɔkpli etso amea kplakplakpla. Nenye be eɖo teƒe aɖea, Ɛɛ eha nane mɔnu mɔnu aɖe li awɔ kple nu hafi wòanya lɔ kple. Gake ne ɖo teƒe la dzo tsoa, ŋe de nume na ame na yɔ ŋkɔ amea ƒe ŋkɔ ko na ŋe de nume na amea ne ɖu adzo gbɔ hafi ava ɖo tɔgbuiɔ gbɔ woawɔ atike na sia. Akpe. Akpe. Yoo, míaƒe nukpɔlawo. Akpe. Afi yi ke míeɖo fifia, ɛɛ míawo gamea ele mí vɔ. Teƒe ya míeɖoa, mía axɔ dometsotso vi aɖe. Míaxɔ dometsotso vi aɖe atrɔ ayi agbɔ. Míaƒe nukpɔlawo, míedzɔ mí vie míegbɔna. Yo, adɔfoɔ, moahu Samina wei? Yɛfrɛ no Havɔ Miracle Soap. Havɔ Miracle Soap, sɛ wohu sɛnea me ho sɛ ayɛ fɛ na mese gyina hɔ brane a, ɛyɛ soap wei adaworoma na ɛma abrabɔ no atumi akɔ no saa. Wo de ma me bie so nkyerɛ wo ɛ, sei na ɛteɛ, yɛde ahaban baako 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 41 na ɛde yɛ saa samina wei. Ɛyɛ samina nwɔnwɔso bi a wo a wowɔ awɔreɛ mu haw, wo a wowɔ promise and fail, wo a wokɔ adwuma a yɛmfa wo, anaa wo a wopɛ sɛ wotu kwan ɛnyɛ yie, anaasɛ woatu kwan akɔtena obi man so woaboaboaboa ɛmfa, samina wei wo nsa ka a wobɛtumi aka sɛ ampa Havɔ Miracle Soap atumi aboa me. Wei nti na mekamfo Havɔ Miracle Soap ma wo sɛ bra na bɛgye wo deɛ na wode kɔ a wobɛfrɛ adi ho adanseɛ. Sɛ wowɔ aburokyire, wowɔ hefa, Dubai, ahefa hefa, wo deɛ ɔman bi a ɛwɔ so sɛ wopɛ samina wei, wopɛ sɛ wotu dodoɔ abɛtɔ, ebi mpo a wo koraa deɛ woa use bi ahu sɛnea ɛsi teɛ, wopɛ sɛ wonya dodoɔ kɔ hɔ na kamfo kyerɛ wo manfoɔ deɛ a, nɔmba a ɛda screen ase yi, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛfrɛ na woatumi abɛtɔ Havɔ Miracle Soap sɛnea ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa ɔhaw a ɛda yɛn so no ɛbɛtumi afiri hɔ. Kabacha ne sɛ ɛbɛyɛ adwuma ntɛmntɛmntɛm so ara, nti bɔ mmɔden ara sɛ wo nsa bɛka bi na wo nso woatumi adi ho adanseɛ akyerɛ afoforɔ. Bra na bɛtɔ bi na woatumi anya anigye. Tɔgbi Havɔ Kabacha Soap yi a yɛfrɛ no Miracle Soap yi, Mese ɛyɛ papa paa. Yoo, míaƒe nukpɔlawo, akpe be miedzɔ mí míetrɔ yi va. Míakate míate ɖe tɔgbuia ŋu wòakɔ mí akɔ yi ɖe enuwuwuae. Yoo, tɔgbui, míezɔ ɖe ŋgɔ. Ɛɛ, mekpɔ be amagbe yawo susɔe ɖewo le afiya ne afia mí nu susɔewo ku ɖe ŋu ko mía mía akɔ míaƒe programa egbetɔ ke va enu wui. Tɔgbi, miakplɔ mí mí míayi ɖe ŋgɔ kpla. Akpe. Edzi ko yi mí le. Amagbe ya, amewo yɔnɛ be gbeʋeʋe. Tɔgbenye gblɔ nam be nenye be eda ɖu wò, wòle be woakɔ yi kɔdzia, womegakɔ yi kɔdzi o. Edi gbeʋeʋe ya, nane kpe ɖe eŋu gake eya nyemate agblɔe ɖe eo. Woatui kple nua aɖa kple adzia dɔ na amea, aɖi ma do ɣla lãme na amea. Ne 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 wole nu gea. Le nu ge aɖa ɖuɖɔ zeka, nu ma katã do ɣla lãme na amea. Tɔgbu ƒe ŋusẽ menye ŋusẽ ye o. Oh, ok. Yo, tɔgbi, eh, ne wobe eda ɖu ame aɖea, míekpɔ be nu mawo aɖi nuwoe. Fifia egbɔgblɔm be nu ma nu nane wònye yi ke adzɔ ɖe ame aɖe dzi kpata. Fifia ne gbɔgblɔm be dzawo te ɖe ye ŋu at that point of time be amea yi amea teƒe yi ke wòlea, mete ŋu gbɔwò ɖo ge kaba nenema o ɖe tɔgbi. Mate ŋu afia mí nu yi ke akɔ akpe ɖe mía ŋu hafi aɖi ma ado ɖe amea ŋu ŋgɔ kpaa. Akpe, eya ma ta nye telefon nɔmba nu le ɖoɖoa gɔme ɖa. Ta ne eyɔ mɔa, tɔgbe ƒe ŋusẽ le li akɔ ɖo ɖa. Mafiɔ nawɔ se me haho. Ok, yoo, akpe míaƒe nukpɔlawo. Enya ye ma gblɔm tɔgbia le. Ebe wo sɔgbɔ gake eya yema ate ŋu agblɔe o. Ŋusẽ aɖe li akɔ akpe ɖe eŋu hafi ayi ɖe edzi. Tɔgbui, akpe. Ɛɛ, bubu li aka akɔ fia mí le eya ɖeka ŋu ke koa? O, nusɔwo li gake zu nugɔmedzedzea. Eyi ta míalé ke le asi míakɔ tu ɖo dzi. Yo, akpe. Yo, tɔgbui, akpe míaƒe nukpɔlawo. Egbea, ɛɛ, míedo ɖe míaƒe tɔgbui ya dzi le lasivenu, batɔ lasivenu eya míele egbea. Ɛɛ, míate ɖe tɔgbuia ŋu. Eƒe nya susɔe yi ke le. esi na míaƒe nukpɔlawoa ne wòakɔe na mí egbea. Tɔgbi, ɛɛ enya susɔe yi ke le asiwò ne míaƒe nukpɔla alo dzideƒonya yi ke le asiwò ne míaƒe nukpɔlawo axlɔ̃ nu míaƒe nukpɔlawo ale yi ke dekɔnua kɔ le edzi yimee, ale yi ke lé dekɔnua ɖe asi. Gblɔ nya aɖeke ku ɖe dekɔnua ŋu ne míaƒe nukpɔlawo ne woase kple wò telefon nɔmba kple afi yi ke èle. Meɖe kuku mele le asi ve nu batɔ. Woyɔm be tɔgbe amego ayikpa. Ɛɛ nye telefon nɔmba nye 0245 0245 73 71 71 05499 054399 054399 8400 Mele le asi ve nu batɔ. Edɔ ye mikɔ va gbɔnye fiya enye dɔ nyui aɖe. Ale be meda dɔ vovovowo ye ŋedu ye alo zikpui yi dzi menɔ anyi lea, zikpuia ƒe ŋkɔe nye tɔgbe amego ƒe zikpui. Ta ŋedu ye le ŋedu fia, ŋedu gã kpakpakli ɖi kple ŋedu gã soku kple ŋedu gã azaɖekɔ. Ame tsitsiwo da megbe ne wɔnawoa, nye tɔgbe Atsuhoavɔ tso Marie. Ee nye hunɔgã tɔgbe. Bo, bosu tso ɛɛ akate. Woawoe da megbe ɖe wɔna veve yɛ kafi wòva etiviɛ. Ta ne mikpɔ mɔa, enye mele le asi ƒe nubatɔ. Meda dɔ vovovowo, mewɔ nukunudɔ vovovowo. Nenye be nane ɖe fu na mia ame ɖewoa, mite ɖe ŋunye alo miyɔm. Nye kple miaɖo dze ɖeka dzi ne miakpɔ ɖe asia. Yo akpe míaƒe nukpɔlawo. Tɔgbuia wo nyawo Mawu gblɔ geɖewo le esi. Ne ete ɖe eŋu ko ɖe, nane yi ke le fu ɖe no, nu ɖe sia ɖe yi ke nye kuxi no wa, te ɖe tɔgbuia ŋu ko ŋmɔviwo eŋu tɔtɔ ge no. Yo tɔgbui, megbɔna. Enya ɖeka le asinye mabia wò. Vedu kawoe wole aƒe ya me no? Vedua ŋkɔwo. Vedu gã kpakpakli ɖi. Wobe dzekpe na dzekpe kple vedu soku kple vedu gã azaɖekɔ. Edɔ kawoe nye dɔ yi ke vedu mawo wowɔna koŋ? Vedu mawoa, vedu sesẽ aɖewo nye be dɔ aleke meli akɔ va na wo mata da megbe ne dɔ na wo. Ŋkeke ɖe fu na ne va ɖo wo gbɔ xoxo koa, menye ŋusẽ vedua ƒe ŋusẽ ye. Akpe yoo míaƒe nukpɔlawo, enyawoe ma tɔgbia gblɔ. Yo míaƒe nukpɔlawo, enyawoe ma tɔgbia gblɔ. Geɖewo ye ele esi. Ebe menye ya ƒe ŋusẽ o, tɔgbuiawo ƒe ŋusẽ. Akpe woya te ɖe tɔgbuia ŋu. Eƒe nɔmba le skrina gɔme. Te ɖe eŋu. Nya ɖe sia ɖe yi ke le esia, edze ɖe sia ɖe yi ke be yeaɖo kple tɔgbuia, woya ɖo edze ma kpli ko wo problem woa, woa solve no. Egbea míenye ame ya yi ke le program host ma, ŋkɔnye nye Dodzi. Míaƒe team woa, míesɔ gbɔ. Amewo le afi ya. Eee egbea míakɔ míaƒe programa kɔ va enuwuwui. Ne mekakpɔ mí oa, ŋkeke bubu ase míawo ŋkɔ. Akpe ne mi. Bye bye.